א מענטש גייט דורך א טונקעלע מצב, ער גייט דורך א שווערע תקופה אין זיין לעבן, און יעדער איינער גייט דורך די שווערע תקופות אין זיין לעבן, ווי די תניא זאגט זייער זייער קלאר, אז אזוי האט מען זיך אוועק געשטעלט, דער אייבערשטער האט דאס געטון, אונז האבן דאס מקבל געווען, מען גייט עס דורך, מענטשן גייען דורך ערב, כשלערב אמונה במצחה, ווען ס'קומט ערב שטייט אויסגעקריצט אויף דעם חיים'ס, אויף די חיות שטערן אמונה, גלייב. ווי די עקידת יצחק די אלכסנדר רבי איז געגאנגען דארטן האט ער ואמונתך בלילות יעדער קען דאך די טייטש האט ער געגאנגען דארטן צו די גאז קאמער האט ער געזאגט פאר די חברה ס'טייטש געדארפט שטיין ואמונתנו בלילה וואס דען דער אייבערשטער האט אין אונז אמונה דער אייבערשטער גלייבט אין אונז אז אונז גיימער קענען מקבל זיין יעדע זאך לטוב איז לערב ווען ס'קומט נאכט אמונה במצחה איז וידען שיהיה לילה דו ווייסט זייער קלאר ס'איז יעצט א טונקלקייט ס'גייט דורכגיין איך גלייב מיט אמונה די זאכן וועלן דורכגיין. רבי שיע בן לוי האט אמאל געזאגט פארן אליהו הנביא, איך וויל זאלסט מיך נעמען, איך וויל ארויסברענגען די נקודה אז דווקא אין א שלעכטן פלאץ אמאל דו פירסט אין א שווערן פלאץ ליגט באהאלטן טוב, און דאס איז די נקודה וואס דער אייבערשטער האט געהאט א טענה אויף משה רבינו, האט רבי שיע בן לוי געזאגט פאר אליהו הנביא, קום ווייז מיך עפעס ווי אזוי איז די מציאות, וואס דו טוסט אלץ אויף, דו גייסט דו רידערסט זיך, האט אליהו הנביא געזאגט רבי שיע בן לוי, איך בין דיר גרייט צו נעמען, אבער דו גייסט האבן אסאך קשיות, איך וויל מאכן מיט דיר א תנאי פאר איך נעם דיך, דו זאלסט מיך גארנישט פרעגן. דיר ארלעדיגן, אבער טאמער גייסטו מיך פרעגן וועל איך דיר ענטפערן, אבער איך גיי מיר לחיים טובים ארוכים לשלום. פיין, האט מען געמאכט א געשעפט, און מען האט אנגעהויבן גיין, איז אליהו הנביא מיט רבי שיע בן לוי זענען אנגעקומען צו א איד, א אלטע פרוי און א אלטע מאן, זיי האבן זיי אויפגענומען מורא'דיג מורא'דיג שיין האבן זיי אויפגענומען, ארעמע לייט, ממש ממש האבן נישט געהאט גארנישט כמעט וואס ארויפצולייגן אויף טיש, אבער ממש קעגן געגאנגען, קומט זעץ ענק אוועק, נעמט צו עסן, זיי האבן אראפגעלייגט א גלעזל וואסער ס'זאל זיין עפעס צו טרינקען, שוין. שטייט אויף צופרי, מ'וויל ווייטער גיין אין די וועג, און אליהו הנביא בענטשט זיי, דער אייבערשטער העלפן אז ענקער אקס זאל שטארבן. און ווען שטייט נישט קיין צוויי מינוט, דער אקס געט זיך א צי אויס אויפן floor, און אין כאן כהן. איז מער נישט געווען, געשטארבן דער אקס. זיי וויינען, און אליהו הנביא גייט ווייטער, רבי שיע בן לוי פרעגט, איך זיי מיר מוחל טייערע אליהו הנביא, איך וויל מיט דיר ווייטער גיין, אבער אזוי איז נעמי, דאס טוט מען, זיי האבן דיר געגעבן געהעריג צו עסן, זיי האבן עס אזוי שיין אויפגענומען, און דו פאקסט עס אוועק. זאגט ער, דו ווילסט זאל איך דיר ענטפערן, אבער דאס געשעפט ענדיגט זיך, דו גייסט אהיים, איך גיי מיין וועג. זאגט ער, ניין ניין ניין, איך בין שטיל רבי, מען פארט ווייטער. זיי גייען ווייטער אן, קומען זיי אן צו א עושר מיט א הערליכע ריזיגע פאלאץ, ער איז געווען אביסל אנגעצויגן ווייל עס האט זיך אים א וואנט איינגעבויגן, א וואנט איז אביסל איינגעפאלן דארטן, געווען אביסל אנגעצויגן, איז אריינגעקומען דארטן, וואס דער וועט צום אלטיטשקע, זאזילט ער האט זיך אויפגערעגט אויף דין, וואס האסט זיי אריינגעלאזט, שיק זיי, שיק זיי שלאפן אונטן אין basement, ס'שימלט, לאז זיי גיין דארטן שלאפן. שוין ווארף זיי אראפ עפעס טויבן צו הנחות, האט זיך אויפגענומען אויף דעם וועג, האבן זיי א מין השפלה אויפגענומען, שוין קומט די נעקסטע צופרי אליהו הנביא קומט ארויף, אליהו הנביא גייט ארויף, זיך געזעגנט זיך מיט אים, זאגט ער, געב א קוק אן, זעה ס'איז איינגעבויגן, מען גייט דא, איך קען דיר עס אויפבויען אין איין רגע, איך קען, איך ווייס, איש חסד טהור, אליהו הנביא קען אין איין רגע אויפבויען, שוין, געוואלדיגע זאך, ער געבט א ריר אליהו הנביא אין א רגע איז די וואנט געשטאנען, אלעס געווען הערליך פיין, רבי יהושע לוי שטייט ווייטער, רבונו של עולם, דאס איז א א ישרות, דער דא, שוין, מען גייט צו די נעקסטע, ער איז שטיל, ער ווייסט נישט, פארט ווייטער, און רבי יהושע לוי קומט אן צו א בית מדרש, ווי מען האט געמאכט פורים פון זיי. ממש א א א דאס א גייטס גיי נעמט צו שופר אהין ווערט גייסט נאר אריינקומען אין בית מדרש קומטס אהער מען קען נישט גיין נאך געלט אינמיטן דאווענען שטייטס אינדערויסן שטייטס אהער איך בין הונגעריג און גארנישט געקענט עסן עס אביסל דארטן לחיים די ברעקלעך פון אלטע cake פון דריי וואכן אלט דארטן גיי דאס עס אויף זייער שטארק נישט אויפגענומען שוין ענדיג גאנצע זאך. שטעלט זיך אליהו הנביא אויף און ער בענטשט דער אייבערשטער העלפן, ס'איז א לעכטיגע ציבור קיין האר, איך זעה יעדער איז אזויפיל יוקאנס אינדערויסן, מיט אזוי קליינע האר, יעדער האט דא שיין געלט, ס'טוט זיך, ס'שמעקט פיין פון פערפיומען, ס'איז א פיינע בית מדרש דא, א שיינע זאל, זאל יעדער זוכה זיין צו ווערן א הויפט, אמן! אלעס שרייט אמן! פיין, גייען זיי ווייטער, אין מערב גייט מען דאווענען אנדערע בית מדרש, קומען זיי אריין אין אנדערע בית מדרש, טרעפן זיי דארטן א א. ארעמע שול, א ארעמע שול, וואוילע אידעלעך, ערליכע וואוילע אידן, זעען אריינקומען צוויי אידן, אה, יעדער לויפט געבן שלום עליכם, איר דארפט א סידור, איר דארפט עפעס, אונז וואלט געקענט געבן אייך צו עסן אויך, יעדער האט געטרייט עפעס, וואס קען איך אייך געבן, עפעס געבן, מען זעצט זיך, קומט זיך זעצן לעבן מיר, איר זעצט זיך לעבן מיר, הערליך אויפגענומען, שוין מען ענדיגט דאווענען, ווינטש אליהו הנביא דער אייבערשטער זאל העלפן, געבט זיי א קוק אן, פון ענק זאל נאר זיין איין הויפט. ר' יהושע לייב פירט איך קען מער נישט, זאגט ער, אליהו הנביא הער מיך צו, איך, עס איז מיר זייער געשמאק צו זיין צוזאמען מיט דיר, לאז מיך דא אראפ, ביי די station ענטפער מיר וואס איז געווען איך גיי ווייטער, זאגט ער איך וועל דיר ענטפערן אבער יעצט געזעגען מיר זיך, זאגט ער הער מיך צו, דער איד דער ערשטער דא זענען מיר געגאנגען די מאן און די פרוי, איך האב געהערט אין הימל מען רופט אויס אז די טאג דארף נעבעך זיין ווייב שטארבן, און נעבעך ער בלייבט עלנד אליינס וואס ער שער, האב איך געבעטן אויבן אין הימל מען זאל עס אויפטוישן, עני חשוב כמת, מען זאל אוועק נעמען זיין פרה זיין במקום, מען האט אנגענומען, זיי האבן מיך אזוי שיין אויפגענומען, מען האט אנגענומען מיין בקשה און די פרה איז געשטארבן. זאגט ער, דער עושר האט עס אויפגענומען ווי א ווי א אייזל, האב איך געזען, האב איך געזען אז אונטער דעם וואנט ליגט א ריזיגער אוצר, אז הערש ער וואלט געווען א, ער וואלט געווארן אזא מין ביליאנער, אז ער וואלט געווען אינטערוויוס איבעראל, וואלט ער שוין, ס'וואלט געווען באמת, ס'האט זיך איבערגעדרייט די שטאט, און היות ער האט עס אזוי אויפגענומען, האב איך געזאגט, נו ווארט, איך גיי אויפבויען דעם וואנט, דו זיי מיר געזונט און שטארק, דעם גאנצן אוצר ליגט דארטן ווייטער באגראבן. די בית מדרש האט עס אויפגענומען ווי פראים, האב איך זיי געגעבן א ברכה, דער אייבערשטער העלפן אז יעדער זאל זיין א הויפט, און אז יעדער זיין א הויפט העט מען זיך ברעכן די קעפ, מען העט זיך האקן די אויערן, ס'העט זיין ישמחו במלכותך, ס'העט זיין דארטן יעדן טאג ווי דריי טעג יום טוב, און ס'העט זיין פיין, ס'העט זיין א געשמאק אין בית מדרש, זייער גוט. די בית מדרש האט עס הערליך אויפגענומען, האב איך געזאגט אז ס'זאל זיין נאר איינער זאל זיין א הויפט, ווייל ס'שטייט אין מדרש אז ווען ס'איז דא איין קאפיטאן פארט די שיף און א נישט נישט. ממילא פאר דעם האב איך עס אזוי געטון. זאגט דארטן דער מדרש, פון דעם איז א געוואלדיגער לימוד, אסאך מאל מיינט א מענטש ער גייט דורך א שוועריקייט אין לעבן, אה, ס'איז די עק פון די וועלט, זאלסט וויסן אסאך מאל איז דיין ישועה דווקא וואו דו האסט געבלוטיגט די מערסטע, האסט געמיינט דארטן דער אייבערשטער קוקט פון אויבן, ער גרייט דיר אן א ישועה, זאג נישט די למה הרעותה, זאג נישט אז ס'איז דיר שלעכט, קענסט זאגן ס'איז דיר שווער, קענסט זאגן איך גיי דורך א ווייטאג, אבער נישט ס'איז שלעכט, דער אייבערשטער געבט דיר נישט קיין שלעכטע זאכן. איך גיי מסיים זיין מיט דעם, וועל איך מסיים זיין, כ'האב געזען זיי ברענגען א מעשה רבי שלום שוואדראן, כ'מיין דער עולם קען די מעשה, ס'איז געווען ביי די צווייטע וועלט מלחמה, איז געווען ס'איז געקומען דארטן דייטשע אידן זענען געפארן, וואס זיי האבן זיך נאך געקענט ארויסכאפן, און מ'האט זיי געדארפט טרענספערן קיין אוסטראליע, מ'האט זיי געדארפט גיין, סאו ס'איז געווארן זיי האבן געווארט אויף איין פלאץ, נאכדעם זענען זיי געגאנגען אויף איין שיף האט מען זיי גענומען, מ'האט זיי אנגעהויבן טראגן קיין אוסטראליע, די דייטשן, די דייטשן ימח שמם וזכרם, זענען געגאנגען אונטן האבן זיי געהאט סאמבערינען, זיי האבן געזען יעדעם זען שיפן האבן זיי באמבארדירט די שיפן, מ'האט עס אויסגעקנאקט. זייער שיף איז אנגעקומען בשלום קיין אוסטראליע דרייסיג יאר שפעטער, אבער איז אדורך א שווערע א שווערע דורכגאנג אויפן שיף. בשעת מעשה זיצנדיג אויפן שיף, איז צוגעגאנגען דער שיפס קאפיטאן מיט א אנטיסעמיטיזם צוגאנג צו די דייטשע אידן, האט ארויסגעשמיסן זייערע רענצלעך אריין אין וואסער, די איינציגסטע זאך וואס זיי האבן נאך געהאט די פאר רענצלעך זייער האב און גוטס, האבן אלעס אריינגעשמיסן אין וואסער. זיי האבן זייער געוויינט, באשעפער וואס דארפסטו פון אונז, איך בין שוין קוים אויפן שיף, כ'האב מיך קוים ארויסגעזען, דו טראסקסט מיר אוועק מיינע רענצלעך אויך, כ'האב נישט גארנישט. על כל פנים, דרייסיג יאר שפעטער, געווען איינער פון די ראשי ישיבה זענען אויך געווען אויפן שיף, איז ארויסגעקומען א צייטונג, ס'איז ארויסגעקומען א דעקלעראציע וואס איז פארגעקומען פארוואס זייער שיף איז נישט געווארן באמבארדירט, האבן זיי פארציילט אז די דייטשן אליינס האבן עס געשריבן, זיי זענען נאכגעפארן יעדן שיף, האבן זיי נישט געוואוסט פונקטליך ווער די שיף איז, האבן זיי באמבארדירט, אבער אזוי ווי לעבן די שיף, פאר זיי האבן געוואלט ארויסשיסן א מיסל צו באמבארדירן דעם שיף, האבן זיי געזען ארומשווימען אפאר רענצלעך, האבן זיי אריינגעשלעפט א רענצל אינעווייניג אין סאמברין, זיי האבן געזען דארטן די דייטשע שפראך, דייטשע papers, האבן זיי געטראכט אז דא טראגט מען דייטשע געפאנגענע זענען געטראגן אויף דעם שיף קיין ערגעץ, מען גייט עס נאכפארן. זיי זענען נאכגעפארן א גאנצן צייט פון אונטער דעם זענען זיי נאכגעפארן דעם שיף, מען האט אראפגעטראגן אלע מענטשן פונעם שיף קיין אוסטראליע, דארט האבן זיי אראפגעלייגט, און ווען נאר די שיף האט זיך צוריק אויסגעדרייט האבן זיי אויפגעפליקט דעם שיף. בשעת זיי האבן געוואוסט אז מען טראגט זייערע מענטשן, דאס איז געגאנגען. דרייסיג יאר שפעטער האט ער געזען אז דאס וואס מען האט דיך אזוי וויי געטון, דו האסט אזוי געוויינט אויף דיין האב און גוטס, דיין רענצל וואס מען האט ארויסגעווארפן, די רענצל, די ווייטאג האט דיך געראטעוועט דיין לעבן, די ווייטאג האט געמאכט זאלסט קענען בויען א שטוב, די ווייטאג האט געמאכט זאלסט קענען אנגיין ווייטער אין לעבן. יעדע איד דארף עס וויסן, דווקא א ווייטאג ווען ס'זעט ארויס די עק פון די וועלט, זעט אויס מען האט דיר אלעס אוועקגענומען, גארנישט גייט נישט, ס'איז דיר שווארץ, די ווייטאג קען זיין דיין ישועה, איין טאג גייסטו צוריק קוקן און זען, wow, די, יעצט זען איך מיט דאס דרך, דאס האט מיך געברענגט די ישועה, זאל דער אייבערשטער געבן פאר יעדעם איינעם שפע ברכה און הצלחה, הרחבת הדעת און מנוחה, יעדער זאל געבענטשט ווערן מיט זיסע לעכטיגע קינדערלעך, מיט אלע השפעות און א פרייליכן שבת.